tari go korubu na go koruiga siasa ogocha mwebererie kura na siasa tiga kiro muntu ache aho ni kinyanya kiaye oli obwate kinyanya kimbaliri kintobu kibwato mosoli omonge mokoleki mogole oli obwate kinyanya kimbese motigo tobigo kiankyo oli obwate kinyanya kingundo motubutego kialia kiro omuntu nabwate right yokoba asa tagete koba intuna toleiga ndobwate right yokoba gaiga nabarabu asibale babwate right yokoba galia egendo kia muhimu inki owata koletera abantu bao bali inki magendroki owata koletera abantu bao inje nalenga engaki yomoheshimiwa Nyanja Joy nero ndeta litangani tugacha kenyanyali ko igore para nero ndeta tugacha gochakie school we in 2014 o maende go seya egendo kia muhimu egendo abantu bagota gukonyora na kerokyo inki bwakonyire osekwaretera abantu bao siasa ye at the end of the day inko herere ende siasa ngalere 2027 ngalere tigamba boli ni tutwarenga ko tolio mondo korokunga betangula bare na Musalia Mudavadi twarengo dabanga ega sia Musalia Mudavadi no koragera boka nini twateba mu betangula oyo wako naona mukaya ko mwebiranya lakini 3 months to election egatoka ngaitoli tole na barabu tugonjire ba twateba umuntu tayo muyo mwororo muna Musalia Mudavadi oyo wetangula tanya ukununa mukaya nero wida mukaya siasa ye induna abana siasa egendo tokweirigeri muntu tako ngaina oruani omuntu onde esengejo ya siasa muntu tako ngaina pi aba muraba balegaiga egendo bwende gokora eruanirira yo monyene utarachi kurwanira mwana siasa undi na ende tigamba tebi induna abana siasa mogotorora an bakinga kieri siasa ya ikire una bona ya siasa ya shire weka inje mwanya kondora gesegesa ose neli tukolitana ni makondo na ende to kora siasa mo kondora na ende igobo nega muna na chireiga nsakule kene kyo timbu ate nsakule na bali bane bagocha na barabu basakole esenge enjoy nduna abana siasa mogotorra naende oba maana era tigache gochaga iga abatebinga ki ababekeza mwe twabekire nsayo nande muntu tabase gochanga ne kanisa ganyete usina matanga ganyete tigacha abeko mukutano maiso marore mugaso abaegento abatebye sera yaye tabatebye mangana bosa esenge enjo siasa teyo yo mundu bosa induna tuachirega ndoko babeka nsabo saiga ndo weke sabo sai bose weka toba egento bose weka toba sere bose mwarwa bose mota ine goranya na ime nduna serikali ndori ko bauna bali bande bakoba egeje tonere igorake eyele buyago sere bobe ele buyago sere bobe bose mo betu akorre gote mo matoga gaiga mo betu akorre gote mo matoga mobe tu atire ko ni sera yeto ya William Ruto mobe tu akorre ko ni sera yeto ono lero no tu ale ngiro mo principal na bana be school we yeto ya Kenya TTC ba to te biringa ki school we neta ene ti hostel inje na imo kiriesi na akero mo director housing on te biringa ki omuntu naro regusiabu tigamoto me bono iga achali gereri emetienye go takera bono iga twagachira abana bali hostel iga bona ina magana mabetu akorire twa ngoma yanga ndo taga iga ngoba je twalenge nga mo kwa hostels abantu baminto and I assure you abantu baminto tari go sorry because one TTC hostel ndiro chikwagacho wosorwa
Otendere kwa gachu. Geno alpha ngotare gaiga. Abate una chose chukwa gachu gari. So the most important thing at the end of the day, ikikuarete ira bantu bao, tutige siasa tatu. Koje siasa yesegi, siasa yomunubusa. Malenga bao tebe kubwatrane. Kubwatrane kabisa. Tolete William Ruto gaiga. Acha igore chose leche. Ostoaje 2027. Bona iga was 2027. Bona iga. Malenga bao tebe tolete William Ruto gaiga. Harambe! William Ruto Samoei Doris Toto Ajaba matoge inulaba antaba ya kila abachire Aya Irangora Sokora Sokolwa Vya wasere buya